وأقله أي الغسل عن الجنابة أو الحيض أو النفاس. نية رفع جنابة. Bermula yang paling kurang mandi daripada janabah atau haid atau nifas itu niet rafa' janabah atau haid atau nifas. Artinya, rafa' hukum demikian. Di likot kampung mandum. Apa yang di ukeue mantong. Cara manoe hadas rayeuk. Hadas rayeuk terdiri dari lhèe. Yang pertama janabah, yang kedua haid, yang keulhèe nifas. Cara manoenya saban. Tacok cara nyang kureueng ilèe, untuk mungkin na penjelasan-penjelasan yang sempurna. Beuna niet. Peue nyang taniet tergantung peue nyang terjadi. Meunyoe nyang terjadi janabah, taniet rafa' janabah. Meunyoe nyang terjadi haid, taniet rafa' haid. Meunyoe nyang terjadi nifas, taniet rafa' nifas. Teukeudi mubalek nyang kana geutuléh, meunyoe nyang terjadi haid, taniet rafa' nifas. Nyang terjadi nifas, taniet rafa' haid, walaupun sengaja. Tapi lam até teuh bèk na taniet hakikat nyang menurut syarak. Karena definisi syarak tentang haid dan nifas berbeda. Bèk na terarah keunan watèe taniet nyang mubalek saat nyoe. Bèk na membayang kepada hakikat haid dan nifas yang syar'iyah. Dan sah lom manoe haid dan nifas deungon niet haleue wata'. Ulôn manoe mangat haleue wata' sah, walaupun seseorang wanita belum punya suami. Geutafsir niet rafa' janabah, haid dan nifas, rafa' hukum demikian. Karena diri lhèe peukara nyan hana mungkin tapinah berdasarkan kaidah al-waqi' la yartafi'. Na tom deungoe ka, kan? Sesuatu yang ka terjadi tidak bisa dirubah. Nyoe keuneuk rubah, yo gohlom terjadi. Haid ka terjadi, sampai ka habéh geuneuk manoe hari. Janabah ka lheueh terjadi, ka geuneuk manoe hari. Nifas pun ka habéh, ka geuneuk manoe hari. Jadi, nyang tarafa' dalam niat geutanyoe adalah hukum. Hareuem mat Quran, hareuem meutuboh. Ka lheueh peugah lé kheun, hai nyang ulang lé. Nyan nyang tarfa'. Nyang pertama lagée nyan, rafa' janabah, rafa' haid, rafa' nifas. Nyang kedua, jeuet cit mengharuskan yang berhajat kepada mandi. Peue-peue nyang taneuk peubuet ukeue payah tamanoe ilée, keunan taniet nak jeuet tapeubuet atra nyang hanjeuet bu barokon. Atra nyang geularang barokon deungon tamanoe taniet nak jeuet tapeubuet. Meunurot pandangan agama jeuet cit niet lagée nyan. Contoh, seperti bahwa niat ia seseorang dengannya mandi membolehkan sembahyang atau lainnya sembahyang, pane laén daripada perbuatan yang terhenti di ateueh mandi. Nak jeuet seumayang, nak jeuet tawaf, nak jeuet wata' meunyoe haid. Meunyoe janabah, hana geularang wata', mat Quran. Nyang keulhèe, atau ada fardil ghusli. Taniet watèe tamanoe menunaikan kewajiban mandi, ataupun hana kata-kata ada fardil ghusli mantong, jeuet atau ada ghusli, menunaikan mandi. Yang terakhir, ada ghusli sebagaimana barang dalam kitab Hawi Saghir. Pakon jeuet? Karena geukiaskan di ateueh ada wudhu bak tueng ie seumayang. Bak tueng ie seumayang cara-cara niet le lagèe cara manoe hinoe. Di antaranya ada wudhu, hinoe ada ghusli, jeuet cit. Dan dalam kitab Syarah Muhadzab berkata Ruyani, jikalau jiniet lé ureuëng meujunub akan mandi tok, tidak meumada ia niet akannya. Seseorang karena mandi kadang ada ia itu manoe biasa, hana teuntèe keu ata wajéb. Manoe biasa, manoe ka meureuôh, manoe ka teungeut bunoe kon, karena meunyoe teungeut tabeudôh éh nyan badan teuh hana normal, teuuem. Jadi, meunyoe kata-kata ghuslu tok hana ada, hana fardu, han sah menurut Ruyani. Wa qad yakunu manduban, manoe kadang-kadang ada ia itu sunat. Han terarah meunyoe ghuslu keu wajéb. Ditem adatan, ditem sunat. Pat taniet. Barô sah manoe beuna niat, cara niet ka lheueh geupeugah, pajan mulai taniet. Hal keadaan niat menyertai dengan awal fardu. Dan dianya awal fardu, awal barang yang dibasuhkan daripada badan. Meunyoe manoe hana anggota fardu jika lagèe wudhu. Meunyoe wudhu na anggota fardu nyang basah muka. Nyan phon meunyoe bak wudhu, meunyoe bak manoe hana lumbôi jih. Mandum anggota wajéb. Wajéb tabasuh. Barangkapat keunong phon. Meunyoe tanyoe tatreun lam krueng, kaki keunong phon, nyang hinan taniet. Nyoe taniet hinan nak geukira basah nyan keu manoe. Kon hinan wajéb untuk secara mutlak. Karena teukeudi tatreun laju trok ék pusat ie barô taniet, jeuet cit. Tapi nyang geuyue bunoe hana geukira keu manoe lom, cuma kon hana tateungoh laju pih. Ka hinan teuh sabe laju lam krueng seulama gohlom sijuek teuh. Ka sijuek barô tateungoh. Panyang tu lah kitab, bèk lôn peupanyang lé nyoe. Bon kadang tu. Geuyue niet bak awai anggota tarhah daripada badan. Hana geupeugah teuh. Beda dengan wudu. Wudu ka meuri awai anggota peureulée bunoe, muka. Peue nyang tho? Muka, jaroe, ulée, gaki. Basah putho droe. Anggôk mandum keu imum. Meunyoe nyang hana basah, nyang tho niet dan tertib, keu mualat. Mualat sunat. Nyan keuh beda wudu ngon manoe. Manoe pat nyang keunong ie phon hinan taniet. Meunyoe wudu, muka, karena ka geuteuntukan awai anggota peureulée. Oleh karena demikian geuyue niet bak awai keunong ie, jikalau niat ia seseorang sesudah rhah saboh juzu, niscaya wajib mengulangi rhahnya juzu. Nyang keu surah. Nyoe surah nanggroe niet ie, itanyoe. Manoe trok meu-8 go, 10 go tapeulé ie. Meunyoe ureuëng jameun tapi di Arab nyan, ie niet saboh mot untuk wudu, silitée. Meunyoe untuk manoe, dua. Oke. Ureuëng nyan hana geujak rhah dua-dua go. Berarti keudi geurhah bak gaki phon untuk manoe hana geuniet. Geuniet bak boh ti, bak teuôt keunoe. Yeh yu gohlom sah keu manoe. Nyang bicara manoe hanya satu kali keunong ie. Itanyoe hana bileueng lé, wibina, pulom nang krueng. Geunuek lé, geuceunggok lé, geunuek. Dan bermula lafai makrunah itu dengan rafa' menurut tulisan droe geuh musannif. Kheun peundapat laén dengan nasab. Berarti beutôi bari bunoe. Baki tapi. Pih hana mungkheun, eh? Hana mungkheun bari. Takot salah bunoe. Karena tobit. Na peundapat nasab pih jeuet. Sifeut bagi kalimat niet yang ditakdirkan yang mansub dengan soe nasab, dengan niet yang malfuzah. Di likot, wa aqalluhu niyatu, ya. Kata-kata niyatu yang malfuz dipeunasab kata-kata niyatu yang hana meutuléh. Iduek meunyoe tatuléh di likot makrunah. Jadi meunyoe takheun niyatun, niyatan makrunatan, nyan meunyoe nasab. Meunyoe rafa', hana geujak peugah bareh lé, bi raf'i, ikot tulisan droe geuh Imam Nawawi. Geutabit bareh. Peue geuboh bareh, peue geutabit, nyan hana muphom. Nyang penting na keuteuntuan bareh dari Imam Nawawi. Meunyoe nasab, sifeut keupada lafaz niat nyang teukeudi, bareh jih mansub, soe peunasab kata-kata niat nyang na likot. Niyatun, wa aqalluhu niyatun, niyatan makrunatan bi awwali fardin. Adukah? Dua. Makrunah na tabileueng, hana. Sifeut mantong. Hana bileueng, berarti saboh baru. Tata cara manoe haid, nifas dan janabah beuna niet. Dan ka geupeugah teuntang teuh taniet. Nyang keudua, syarat peue na? Aqalluhu. Cara manoe nyang paleng kureueng meratakan bulunya dengan patah in. Ta'mimu sya'rihi wa basyarihi, meratakan bulu dan kulit. Pakon bareh lagée nyan? Meunyoe sya'run, oh, ra'sun ulée, mirfaq singkée, yadun jaroe. Na deungoe-deungoe Teungku Wahid Batée, kari. Gobnyan kamus jeuet geupeugét keu lagu. Nan jih Lughat Mufradat. Karena lôn kon ureuëng nyang seni, tapi seni hana man. Teuingat lôn dua kré. Pura tak nyoe kedua. Sya'run u ra'sun ulée, mirfaq singkée yadun jaroe. Ureuëng jih hana mulai. Meunan ureuëng nyang jiwa seni. Kamus, kamus jeuet geurubah menjadi lagu ataupun syair. Meunyoe nyoe meunan biya kan? Sya'run bulu. Meunyoe sya'run bulu, sya'run ôk. Jadi watée kheun bulu, roh mandum, roh ôk, ôk. Berarti meunyoe kheun ôk, roh bulée laén nyang keujeuet geusabet bari. Nyang meunyoe nyoe pih. Hana meutuléh, hana meutuléh ya lôn. Ya lôn takot salah. Karena tanyoe hana maksum. Ni Nabi tu meubeuet maksum, salah-salah. Hattal azfar, sehingga kuku. Kuku kan bulée, maka perlu dijelaskan oleh syarih. Mungkin dalam matan, uku kheun teuh hana meucukôp ukée, geutamah sehingga ukée lé syarih. Nyang dalam matan bulu, kulit. Nyan sang iteumeung dengan secara pikiran tanpa nas. Bulée ngon kulét geuyue peurata ié. Bak binéh kulét na ukée. Hana mungken teutinggai nyan mantong. Nyan cara geuteumeung. Nyan pih lakée bunoe cit, meunyoe nyoe. Adak kheun pih hana peue-peue si. Nyang penting watée manoe beurata keunan. Nyoe taplôh ibarat kitab. Pakon beurani geujak tamah, sedangkan lam matan hana. Secara logika takheun nyan. Nyoe, secara logika, bulét, kulét bulée. Gukée mungken teutinggai teuma. Iduek pih bak binéh kulét, kan? Ya. Tinggai nyoe hana wajéb rhah, kan? Hana mungken. Ta'mim sya'rihi wa basyarihi hattal azfari. Nyoe peurunoe bacut. Dan wajéb peurata ié lom, nyoe tambahan. Meunyoe matan hanya bulu dan kulit. Barang yang nampak dari dua lubang telinga. Pajan ureuëng teumanyong? Baroe, pura baroe, Rabu. Na ureuëng teumanyong, roh ié lam punyueng. Ét na kira batin. Nyoe ka meurumpok jawaban uroe nyoe. Yue dong ureuëng sidroe lé, yue kalon lam punyueng tanyoe. Nyang deuh nyan wajéb keunong ié, nyang hana deuh batin. Cuma meunyoe tamong ié, biasa jih, nyoe ka leupah u dalam batin, hai teubiet meunyoe hana tameu'en dilée lé. Ngieng tunggeng meunan, dak keulah payah pancing tamong ié nyang laén, na ipakat ngon untuk teubiet. Tapi meunyoe puasa, masalah. Nyan kan nyang peurunoe. Dan barang yang nampak daripada vagina ureuëng inong ketika dueknya ureuëng inong bagi qada hajat. Ureuëng inong tinggong ilée, yue glip. Jinoe ka hana payah glip lé, kana selfie. Buka HP. Kalon ét na leumah. Nyang ubé leumah nyan wajéb peurata ié. Berarti wajéb tinggong. Tapi hana geupeugah inoe. Nyang na geupeugah watée tates mantong. Yue kalon ét na nyang nampak. Na payah peugah lom, watée manoe beutrok ié keunan na payah peugah lom. Na lé kan? Peue anggô-anggô lé. Ha. Jadi lagée nyan jih. Berarti ureuëng inong meunyoe geumanoe hana geutinggong, geudong sabe geuplai ié walaupun ka 100 gayong habéh, 15 boh kulah habéh, belum suci. Nyan meuhana tatinggong han deuh. Meunyoe deuh hana geupeugah hinoe, geuyue tinggong. Meunan cit ureuëng manoe lam krueng. Lam krueng geudong. Hana geutinggong, adakala na geunom bacut, hana trok bak tingkat tinggong. Han itamong ié keunan. Meunyoe hana trok ié keunan, hana sah manoe. Ma tahta sya'ril kasif, barang di bawah rambut yang teubai, na laén basa ôk teubai, ôk teubai, kon ôk jareueng-jareueng. Nyan diyueb jih meunyoe hana tagosok-gosok, han trok ié. Jadi plè ié mantong hana tagosok, ôk teubai, han trok ié diyueb. Dan wajib buka sanggul. Jika tidak sampai air kepada batinnya sanggul kecuali dengan buka ôk sanggul, ôk rinan. Nan watée geumanoe, meunyoe ôk le teubai, meunyoe hana geuplôh sanggul, han itamong ié dalam sanggul. Payah plôh. Dan tidak wajiblah madmadah dan istinsyaq. Sama seperti wudu. Lam babah, lam idong, hana wajib geutamong ié untuk manoe. Saban ngon wudu, wudu hana wajib cit. Sunat kan, madmadah dan istinsyaq. Nyan ka habéh cara manoe nyang paleng kureueng. Ulang lom. Ulang lom. Bak di ureueng inong nyang meu'ah ka ulang. Bak di ureueng inong watèe piep nyan leubeh. Ha, bak nyan, bak umum bacut, bak peuting mo ureueng inong lemah. Ha, wajib trok na. Nyan na ukeue tu. Ibarat kita hayeue, éh lilin. Éh lilin meunyoe bak geutanyoe ruhueng boh. Meunyoe bak ureueng inong ruhueng puténg mom. Nyan éh lilin, ihlil dalam bahasa kitab. Mungkin ukeue meurumpok. Karena ka geutanyoe inoe tajaweueb bacut inoe. Hana wajéb. Dan bermula yang paling sempurnanya manoe itu menghilangkan kalang. Kotoran, bèk kalang. Menghilangkan kotoran. Jadi, sigohlom taplè ié serta taniet untuk manoe, ya, pat-pat nyang na kuto peugleh ilèe. Geutanyoe tiga ta, dua pat lut aju. Nyang secara adab, ya. Mu'jamah. Kadri zal, meunyoe kadri, kudrah nanti. Contoh, mani pai dua, ateueh kemaluan. Biasa hinan meunyoe ureueng hana tu'oh meu'en nyan masa boh peurata meulabu nanti kan. Nyang biasa mantong. Dan meunyoe bak sipri hana urusan kan, kan hana manoe sipri. Ya manoe ureueng, biasa mani-mani nyan sebagai kotoran bak farad. Kemudian, tueng udhu hal keadaan sempurna, maksud inan trok bak rhah gaki aju, ka lheueh manoe rhah gaki. Nyan kan, wa fi qaulin, pada satu pendapat yang dhaif, ditakhirkan rhah dua gaki. Maka dibasuh ia seseorang dua kaki sesudah mandi. Teuh dali yoh goh manoe geuyue tueng ié seumayang. Nyang keunan iwoe, summal wudu'u. Teuh dali. Karena hadis riwayat Bukhari dan Muslim diterimakan daripada Aisyah bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam berwudu ia pada mandinya Nabi dari janabah akan sebagai wuduk Nabi bagi sembahyang. Berarti rhah aki-aki aju. Nyoe lagèe nyoe geutuléh hadis. Kalimat Syaikhaini nyan perawi terakhir. Karena perawi terakhir ka geukoh 'et Bukhari dan Muslim, padahai geutanyoe roh. Meunyoe geutanyoe geupeutamong, jikeulaéh mandum hadis Nabi. Nampak? Ganti pikir, keupeue jiôh that? Padahai droen neubeuet bak lôn, pakon hana roh lôn. Hanjeuet. Hana mana lé geutanyoe pathèk tu. Nyoe geutrok bak geutanyoe muktabar keu perawi, hana lé hadis nyang sahih, ka dua hé. Kon sahih, dua hé. Maka geukoh inan. An Aisyah nyan perawi pertama. Pih hana meu'oh. Na guru trok keunong geupeugah, hana kan? Geukheun laju, geupike ka muphom, ilôn pike droen hana muphom. Maka lôn peugah, Aisyah posisi ureuëng rawi phon kejadian Rasulullah berwuduk sebelum mandi janabah. Syaikhain perawi terakhir nyang geukoh inan lé ulama hadis, hana geupeutrok lé kepada ureuëng-ureuëng nyang diyueb nyan nyang meuefek kepada hadis laéh mandum. Inan teuh tapeugah bèk brat that. Brat that tapeugah, brat that muphom tu. Geutamah lé Bukhari dalam riwayat daripada Maimunah, peurumoh Nabi cit, na kata-kata ghaira rijlaih, selain dua kaki. Jadi, di antara dua boh riwayat nyoe beda. Yang pertama, wudu'ahu lis-shalah. Yang kedua, hana geurhah gaki. Maka yang kuat dasar geukalon perawi, kuat laéh hadis keu nyoe hinan perawi. Ben pike meunyoe hadis kuat, jitrom-trom geutanyoe untuk pane na perawinya kureueng meunyoe rot tarik Maimunah. Maka di posisi qaulain hinoe lam kitab di Nawawi, geutuléh cit pendapat hana rhah gaki, tapi qaulain, pendapat laén. Jadi hadis dua boh nyoe tarik Aisyah kuat, tarik Maimunah laén. Summa, meunyoe tadong bak riwayat Bukhari, membasuh ia dua kaki sesudah mandi, lheueh manoe baru rhah gaki. Nyan dasar riwayat Bukhari. Bunoe bandua geumeusapat. Karena hadis watée meusapat dua geuh Bukhari dan Muslim kuat, watée ka sidroe nyan laén. Lagée fikih. Meusapat pendapat Rafi'i dan Nawawi kuat. Meunyoe sidroe geuh, leubeh-leubeh sidroe nyan Rafi'i laén. Summa, nyoe gohlom manoe? Gohlom. Kon gohlom? Baru rhah kotoran. Tueng wudu. Kemudian, bersungguh-sungguh lipatan-lipatan. Geutanyoe lam punyueng keunan terowongan, tekongan, tekongan. Hinan ilée peurada ié, gohlom manoe. Pat lom, meunyoe tumbon, leupik. Leupik pruet. Pat lom, boh ureuëng tuha ka keundu, ka itreun kulét. Meunyoe teungoh kreueh, normal, taplé ié ka rata aju, meunyoe ka keundu, payah tapuli. Ai, nyang ka tuha-tuha lagée nyan. Nyang plé ié meunoe iyup nyan na trok. Diyup janggot keunan. Diyup keueng keunan, diyup keueng teungku nyan, nyan. Meunyoe ka keundu, ka teutôp ngon kulét. Adakala tapeukong ilée, manoe ka jeuet taplé ié mantong. Nyoe item, kadang item cungok lé. Nyan ma'atif. Peue taboh makna nyang cocok? Lipatan, lipatan kulét. Bapak nyang na aju. Teumasok lam punyueng nyang, nyan khilkatan nyang kon keujadian dudoe mandum lipat-lipat nyoe na tekongan. Gohlom manoe peurata ié lé hinoe, bak lipék pruet, bak zakar, pat lom. Aneuk aki, ladôm ureuëng rapat that aneuk aki. Nyan yôh gohlom geuplé ié eunteuk, beuawai geupeutrok ié yôh gohlom manoe. Karena meunyoe ka pernah itamong ié yôh gohlom tamanoe, watée taplé ié eunteuk bagah ditamong keunan. Na nyang lengket ladôm. Aneuk aki, peulom nyoe ureuëng bapak-bapak kayém sôk ipatu. Ya kan? Ureuëng kayém sôk ipatu. Geutanyoe meunyoe taneuk lom intel jak meurumpok ngon geutanyoe, ta-eu aki laju lé. Nyoe aki tiru rubeuet na, hana itôb sipatu, nyan awak tôb sipatu barokon. Hati-hati. Ghudhunil butni, leupek pruet. Wal ibti, geutiek, nyan pih ureueng tumbon, meunyoe ureueng tumbon, ci beuet laju. Dong bak ceureumen, beuet geutiek kalon na jalan tol dan kon jalan tol inan, na meugari-gari, meulipek-lipek. Peutrok ié lé keunan. Summa, nyang ka beureh nyan, yufidul ma ala ra'sih, menuang ia akan air di atas kepalanya. Wa yukhalliluhu. Jilat, na basa laén. Gurée jameun jilat ngon jaroe, kon jilat ngon lidah. Ngon jaroe, lagée ureueng pakai sampo keunan. Taculok-culok aneuk jaroe dalam celah-celah uk. Dan dalam Ar-Raudhah wa Asliha, nyan saboh kitab kan dua boh. Raudhah wa Asliha, Raudhah ka Asliha. Saboh kitab. Cuma na beda, lôn hanjeuet lôn hafai na bak nyoe jilid sa? Ha, bak phon meurumpok nyoe teutap ideh beda wa asliha dengan ka asliha. Nawawi po. Bahwa sungguhnya seseorang dijilat bulée dengan ié sebelum plénya ié. Nyan. Lam atah na geupeugah yukhalliluhu mantong. Tang-tang oleh watée taplé ié untuk manoe. Nyoe gohlom plé ié untuk manoe, berarti tamah kepada ata bunoe likot. Di samping pu bunoe. Leupik-leupik keunan. Nyoe keu deupiek, yo, nyoe deupiek ateueh tekon. Jih, bèk salah kheun. Ureueng tanyoe basa hana geupeuratikan. Engkeu leupik geutanyoe. Hana, nyang na deupiek. Hai, na gayoe inoe. Ka leupik. Mandum ureueng geutanyoe watèe keudeh, leupik hana geutanyoe. Teuneubui peuleumah dia nyoe, ya tanyoe deh, na nyoe pak. Peuleng keu deupiek nan ni. Inoe, meunyoe hana tabaca kitab Raudhah wa Asliha, tang-tang sira taplé ié untuk manoe ta takhlil keu nyan. Qabla ifadatihi. Gohlom taplé untuk manoe, peubeureh. Plé ié bak ulèe untuk takhlil. Berarti tamah ata kerjaan bunoe yo gohlom manoe. Keupeue taplé ié takhlil ilèe yo gohlom taplé ié untuk manoe, supaya ada pekerjaan itu menjauhkan daripada membuang-buang air. Meunyoe watèe taplé ié untuk manoe, watèe nyan tatakhlil, membutuhkan air yang leubeh le. Meunyoe awai, enteuk watèe taplé ié untuk manoe, hana lé nyang sigoe tu. Sigoe plé ié dari ulèe sampai u gaki, tinggai tagusok mantong nak rata ka sép manoe. Di dalam bagian meuleupik-leupik nyan bak kata-kata ibti geutamah mok. Mok nyoe. Nyoe. Nyoe dan ya, rot boh idong. Nyoe. Rot boh idong lom u dalam. Mok. Muqbil minal anfi ya. Sering ya. Hai. Nyoe nyang deuh nyoe wajéb keunong ié. Nyang deuh. Bèk tapeugah meunoe, ya, le tak deuh. Nyang deuh, nyan zahir, wajéb keunong ié. Tapi meunyoe hana tapeurata, han keunong teuk. Dan watèe taplé ié bak punyueng geuyue singèt. Bèk singèt keudeh. Itamong ié u dalam, singèt keunoe. Kiban tapasoe ié, tamita cara keudroe maséng-maséng. Hai. Meunoe yo gohlom manoe kan geupasoe ié bak lipat-lipat lam punyueng. Nyan cara jih bèk singèt keudeh, meunoe tapasoe ié itamong dalam. Singèt keunoe. Meunoe ié lam paleuen nyan. Trok bak keunan payah tapeurunoe kampung. Dan dalam kitab Muhadzab, han sép lam matan inoe, geutamah lom takhlil janggut pula. Janggut nyan janggut nyang teubai. Meunan cit bulèe-bulèe nyang laén, karena ladôm ureueng meubulèe, beutih, pancuri teubée, meubulée dada. Nyan gohlom manoe peurata ie lé. Karena óh tamanoe hana lé geupayah peulée ie. Untuk taamal sunat taslis, lhée goe mantong nyan ka rata keudroe bak nyang ka lheueh tapeukeunong ie gohlom manoe. Nyan hikmah jih. Kemudian, bunoe ho iplée ie. Ka iplée gohlom? Gohlom, ya? Nyan mantong i luwa manoe. Oh, ka lheueh agoe. Plée ie ateueh ulée. Óh lheueh nyan, pihak kanan, kemudian pihak kiri. Ka selesai manoe. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ada yang Nabi mencintai akan meuneun-meuneun. Nyan bék neutafsir keu bahasa Indonesia berkanan-kanan keu enggok. Ada der Papua tu ka berkanan-kanan. Mengawalkan, mendahulukan pihak kanan. Padahai cocok kan berkanan-kanan, meuneun-meuneun, meuneun-meuneun, berkanan-kanan aja. Mendahulukan kanan pada sucinya, bersucinya. Nabi watée geumeusuci awai blah uneun ilée. Maka ditanyoe pun karena geuyue cok pedoman ibadat pada Nabi, Nabi geurhah rot uneun, tanyoe pih rot uneun. Meriwayat oleh Bukhari dan Muslim dari hadis Aisyah. Wa yudalliku badanahu, dan gosok-gosok badan. Watée ka taplée ie, lhée goe ka ulée, rot uneun, rot wie, gosok badan. Khurujan min khilafi man aujabah, karena keluar daripada khilaf ulama yang wajib ia ulama akannya dalku. Mazhab lain, mazhab lain kan sunat, dalku wajib. Bak uduk lagée nyan cit. Ka tanyoe harus hati-hati watée taklid mazhab lain, payah meurunoe ilée sebenarnya. Karena yang beda-beda nyan, nyan hana tapeubuet sah uduk bak mazhab lain. Surah teubiet daripada khilaf, amal geutanyoe bék na lé khilaf. Muphom miseue na lôn peugah. Peue makna keluar daripada khilaf? Amal geutanyoe bék lé na khilaf. Meunyoe hana tadalku, geukheun lé ulama nyang peuwajéb dalku, hana that. Meunyoe ka tadalku, ka teungab. Bleng-blong. Ulama-ulama nyang peuwajéb hana kheun lé, hana geukomen lé, han sah karena ka na dalku. Nyan surah khuruj. Nanti kemana keluar? Paiduek khilaf nyan, tatamong ilée geutanyoe dalam, maknanya tateubiet, nyan surah salah. Hai teubiet daripada khilaf. Khilaf nyan reke rumoh. Tamong ilée, nyan taplueng luwa, baru teubiet. Nyan surah keuneuk miet jeuet dan tamong huköm laén. Peue nyan? Yusallisu. Teubiet dari khilaf, jangan dari mazhab yang lain atau dalam mazhab droe. Inoe hukum teubiet nyan hukum wajib. Nyang tuléh inoe bak sunat. Khurujan kan bak nyang sunat. Yudalliku lam mata minhaj nyang wajib. Hana jago. Nyang kana inoe hana wajib. Cuma watée geuteubiet tanyoe dari nyang hana wajib, nyan mazhab laén. Nyang mazhab nyoe hana buku ada kira. Ya. Dia tateubiet nyan. Terbenar kepada mazhab lain. Karena geutanyoe beramal dasar mazhab Syafi'i sunat dalku tatinggai. Geuhek lé ureuëng jih. Nyan bak kée anta. Boh na tatanyong, boh hana. Geuhek keudroe. Bila teungku nyoe. Bila teungku nyoe. Keudeh beu lôn dan seudeukah keu Imam Syafi'i. Dan dipeulhée lhée goe, saban lagée tueng ie seumayang. Maka watée ka geuyue peulhée lhée goe bak manoe, cara jih membasuh kepala tiga kali ilée. Bunoe kon gohlom na sang-sang tiga kan? Nyan untuk glah keu wajéb, untuk glah keu sunat lhée goe ulée, lheueh nyan pihak kanan tiga kali, kemudian pihak kiri tiga kali. Nyoe ka peurunoe lom. Asai meujeukeut fareuet kan ka peurunoe laju kan. geupeuikot lé ureuëng inong untuk karena haid, di belakangnya haid, artinya di belakang darah akan kasturi. Nyoe khusus keu ureuëng inong, watée haid ka puntông, sunat geupakée gapeue nyang na minyeuk wangi. Nyang utama minyeuk wangi nyang na contoh pada Nabi, nyang geupakée lé Nabi kasturi. Inoe han turi lé, mandum kasturi tuléh bak pluek. Nyoe kalau manoe sang, wa akmal, nyoe wa akmaluhu. Kalau manoe, meunyoe ureuëng inong ka puntông haid, hana lé warna nyang, warna haid kan lhée macam nyoe, mirah, nyang asli that. Kunéng, sipeuteuk, tam, itam asli that. Nyoe, nomor dua mirah, nomor lhée kunéng. Nyan teuculok gapeue hana lé, berarti ka inqita', ka habéh masa untuk haid. Nyan pakai nyoe lé. Tanyoe agam hana, ruhueng boh hana geuculok, bék salah nanti. Ha? Maté boh dia. Maté lé. Geutaswir kiban peuikot, karena kalimat peuikot kon culok, meuculok tuléh hana karu lé, ya. Ha. Tak bingung. Mungkin geujaga that, bék sampai porno that, meunyoe culok tuléh kan porno kan. Peuikot, geutaswir tu cara peuikot kasturi lé ureuëng inong watée ka puntông haid, dengan bahwa menjadi ia ureuëng inong kasturi di ateueh gapeue, dan geutamong ureuëng inong akan gapeue akan kemaluannya. Ya, nyan makna tabi'u, bék teuk geuduek likot, geuboh beuneung, ho nyang geujak seutôt likot teuk, ka lam pageue ka, lam pageue sura. Maka geutaswir sayang di, oh, nyoe jalal keu geutanyoe. Nyan hana bara di dalam. Pikir, saib, hana lakoe, ka utok yok-yok, meunan cit ureuëng khunsa jinoe ka wadéh keu inong. Farad munqati'. Nyan ka mumpung. Farad munfatih. Farad terbuka. Mutahayyirah. Nyang mandum nyan sunat peugah lagée nyan dan bék dipeuikot lé muhrimah. Ureuëng inong dalam ihram, meuhaid, ka puntông haid, nyan bék peugah lagée nyan mutlaqan. Boh na meuihdad, boh hana meuihdad. Dan bék lom lé ureuëng inong dalam zameun ihdad, kecuali dengan umpama ukée-ukée nyang ka na bom lom. Ubé-u. Nyoe, nyoe ureuëng ihdad ka hareuem pakai bawan saban dengan ureuëng dalam ihram, ureuëng inong. Phon geurhah ilée. Geurhah keumaluan watée ka puntông darah, barô geupeutamong gapeue nyang na kasturi. Na geupeutamong teumpat nyang wajéb rhah, nyang na tadeuh watée tinggong bunoe. Meunyoe lewat u dalam, bateue puasa. Maka geutuntut bagi ureuëng inong nyang berpuasa, karena tidak terbuka puasa. Meunyoe lewat u dalam, bateue puasa. Lil amri bima yuaddi dzalika fis sahihaini. Pakon geuyue peutamong gapeue nyang na kasturi bak farad ureuëng inong watée ka puntông haid? Karena peurintah dengan barang yang membawaki demikian dalam dua boh kitab, Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, dari hadis Aisyah. Dan tafsir Aisyah akan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi ureuëng inong nyang teumanyong akan Nabi teuntang manoe daripada haid. Ureuëng inong diteumanyong bak Nabi kiban cara tamanoe watée ka puntông haid. Geukheun lé Nabi, "Khudzi fursatan min miskin fa tutahhiri biha." Nyang kheun Nabi, "Ambil olehmu akan saboh buliet daripada kasturi," karena kasturi keu minyeuk. Kasturi lagée ék linan. Jadi na meubuliet, meunyoe minyeuk hana meubuliet, maka lôn boh mana saboh buliet. Ilôn han teu'oh si hana tolong kalon. Geupeugah lam kitab lagée nyan. Maka gata meusuci dengannya fursah. Nyan hadis Nabi. Ka han phom ureuëng inong, pike kasturi nyan geulantoe ie tamanoe, ka keumah teuh. Ha? Geutafsir lé Aisyah. Nyan dum geujaga adab. Geutanyoe, teutateumeubeuet hana ureuëng inong di Geuniréng deh, hana soe tafsir. Tapeugah lagée na aju kan. Meunteueng kira lôn porno. Cit ka tagalak geuabu meunyoe masa farot cit keu geusurah habéh-habéh san. Hana. Nyan di Nabi na Aisyah nyang teumanyong ureuëng inong. Ék nan sagai kheun Nabi. "Khudzi fursatan min miskin fatutahhiri biha." Han phom, geutafsir lé Aisyah dengan katanya Aisyah bagi ureuëng inong nyang teumanyong, yakni, "Tattabi'i biha asrad dami." Maksud Nabi, gata peuikot dengan fursah di belakang darah. Watée darah ka puntông jok gohlom manoe, cok gapeuh boh kasturi culok dalam faraj. Ya. Allah laén lagoe. Wa yakunu dzalika ba'dal ghusli. Dan adalah demikian sesudah. Nyoe peue taboh makna. Rhah peumanoe. Mudah-mudahan manoe. Di dalam na cit bunoe, bunoe rhah lôn makna ilôn. Berarti masalah ureuëng inong lheueh manoe haid pakai kasturi lheueh manoe. Belum manoe. Dan bermula hikmah, peue hikmah geupakai kasturi hinan. Peumangat bée teumpat. Karena teumpat nyan seulama na haid, hana mangat bée. Óh lheueh ka suci, geuboh kasturi nak mangat bée. Dan bermula nifas sama dengan haid nyang ka geubicarakan bunoe manoe haid. Manoe nifas saban cit lheueh manoe pakai fi dzalika. Pada demikian sunat pakai bau-bauan. Wal firsah bi kasris fa wa bisad muhmalah qat'ah. Dan bermula kata-kata firsah dengan kasrah fa dan dengan sad, bék dad. Firsah, sad yang muhmalah, hana titik, qat'ah, saboh potong daripada kasturi, karena kasturi nyan meupotong-potong jih, dikit lagée ék lineuk. Asri dengan patah hamzah dan sa lhée titik. Belakang makna jih ka lheueh selesai mandi. Wa illa, artinya dan jika tidak mudah kasturi, hana kasturi, maka umpama kasturi daripada bau-bauan. Yang penting nyang mangat bée. Maka tidak, jika tidak mudah, hana bauan, tanoh yue julok dalam. Ka keumah teuh. Geutanyoe meunyoe tanoh, meunyoe dasar ilmu kesehatan kumeun, pandangan agama laén, maka jeuet pakai untuk alat meusuci, bersih daripada kumeun. Maka jika tidak mudah, tanoh pih hana tanyoe. Rumoh dalam lantai 25 tadi. Keramik mandum. Peue tapeulaku? Kafal ma. Memadaklah oleh air, ka keurah mantong. Jadi lhée boh tingkatan Kasturi yang paling sempurna, dua bauan yang laén, keulhèe tanoh, keupeuet ie. Dan geuperingati lé musannif Nawawi dalam kitab Daqaiq ateueh alihnya Nawawi dari Muharrar Miskan dan Nahwi. Peue ibarat nyoe? Wa tattabi'u li haidin israhu miskan. Idéh na wa nahwihi, ya, Muharrar. Inoe miskan tok kan? Lam Muharrar na wa nahwihi. Lil i'lam bit tartib fil awwaliyah. Untuk memberitahu dengan tertib pada lebih utama. Nah, kalau nuyuk wa illa fanahu, meunyoe hana kasturi, baru umpama kasturi. Meunyoe ibarat Muharrar langsung miskan wa nahwa, mukhayyar. Ya, meunyoe mukhayyar dia pilih. Hana tertib. Ibarat Minhaj, wa illa fa nahwahu, mengisyarah kepada tertib dengan kata-kata wa illa. Hana kasturi baru wangi-wangian yang lain. Yang ibarat Muharrar, mukhayyar, miskan au nahwa. Yang mana? Wa nahwa. Santeut posisi kasturi dengan laén kasturi. Meunyoe lagèe nyan wa illa, hana santeut lé. Meunyoe hana kasturi baru jeuet yang laén, kan tentang menghasilkan sunat, tapi tentang awaliyah. Lebih utama kasturi. Hana kasturi baru jeuet laén. Dan tidak disunatkan tajdidnya manoe. Nyang na tajdid bak udhu. Udhu kalau tapakai bak seumayang peureulèe. Mantong hana bateue, taneuk seumayang peureulèe laén sunat, tatueng udhu laén. Manoe hana. Tiga sagai. Li'annahu lam yunqal, karena tajdid manoe tidak dinakalkan. Hana bak Nabi, hana bak sahabat. Dengan bersalahan wudu, maka disunatkan tajdidnya wudu apabila telah bersembahyang dengan wudu pertama sembahyang apa saja. Kalau dalam na roh sunat. Bang ibarat sang roh saboh rakaat, roh seumayang jenazah, roh nyang hana roh nyang kon seumayang. Nyang kon seumayang sujud tilawah, sujud syukur, tawaf, baca Quran. Hai. Ureueng di haji, teunggapai geusujud. Sujud syukur ka trok woe. Hana ingat. Hana jeuet kan, meunyoe hana udhu. Hai. Sujud syukur, na syarat peue na udhu. Syarat. Nyan teunggapai pingkui aju. Lhèe ho keu hom. Hai foto, kirém. Hana sunat. Sujud syukur hana udhu. Hana sah, taputa kasét laén. Na geukira tala'ub dengan ibadat nyang fasid. Hareuem. Nyan bèk yaya bak neupeugah, bèk lôn peugah mantong, hék that ngon ureueng droe. Teungoh mantong, icacah teuk lôn sabe. Ata lôn peugah beutôi, tapi tanggapan ureueng hana beutôi, karena droeneuh hana dukong. Mantong kai pingkui nyan untuk malam, surat aju idéh, masa raya tu. Malam singoh kan. Surat aju. Nyoe peue ka meu pingkui watèe treun pesawat woe di haji. Sujud syukur nyan nan diboh iji. Syarat sujud syukur beuna udhu. Hana udhu tala'ub dengan ibadat nyang fasid. Hareuem payah jak haji sigoe teuk. Meunan aju. Ubena ibadat nyang ka geupeubuet di haji hana paih lé nyan. Karena ibadat nyang fasid. Bèk takheun fasid mandum salah cit kan. Hana paih takheun mandum. Keutai. Awak main bola pih, ngon lu puntông laju. Ka meunang. 2-0. Ka meunang. Ka pingkui laju. Buat that upong cok. Nyan na itu pun sujud syukur, nan sagai. Peue syarat? Hana jiteupeue, hana ibeuet. Meugeutanyoe nyang ka tapeubuet, ureuëng tanyong teukeujot cit hana tom tapeubuet. Hai, sujud syukur na syarat tu itu mah. Na, hana ka teuingat. Oh, ka. Selatan ma, puma manok, pak kula. Oh, kalau takheun meunoe, asai seumayang. Seumayang manyét itamong. Saboh rakaat witir itamong. Nyang kon seumayang, sujud tilawah, sujud syukur, tawaf, baca Quran. Keunan tapakèk untuk phon. Nyan hana sunat tajdid. Geutulak pendapat Walid Syaikhuna Ramli. Pura Muhammad Ramli ayah. Tajur Ramli aneuk. Tabaca Quran untuk phon. Sunat untuk tajdid, untuk seumayang. Na pendapat laén lom, terjadi barang nyang na pendapat laén gadôh seumayang, lagèe mat manyét. Meunyoe hana teupakai lom, wudhu ka lheueh hana tapakai taho, ka taneuk seumayang, tatajdid, nyan han sah. Ibadat ghairu matlubah. Nyang ka na cit, ya. Ha? Sujud syukur hana wudhu, hana geutuntut. Hareuem di sisi Syekh Khatib. Kheun Syaikhuna Ziyadi, nyang takata ibadat, hareuem, kata hana geuyue lam agama. Lagèe ureuëng peugöt jamaah seumayang taseubeih. Ka hana geuyue lam agama. Nyang takasat berjamaah nyan untuk ibadat, salah. Peucit na item seumayang ureuëng nyang hana tabimbing, tapeugah mantong huköm, tayue mantong, peubuet ureuëng deungon berjamaah, geutem peubuet nyang keunan taniet. Syaikhuna Ramli sah, wudhu hana tapakèk lom, tatueng lom, tajdid, tapi makruh. Karena ureuëng beli nyang ijak kheun lé, wa fihi nadhrun. Baca ka geubri. Faraun sunat bagi ureuëng junub, inong agam, ureuëng meuhé, nyang hana inong agam lé, ureuëng inong mantong, sesudah puntông haidnya, sunat berwudhu untuk tidur, makan, minum, jimak kali yang lain dan umpama demikian, karena menyedikitkan bagi hadas. Nyoe ka tatueng wudhu, tinggai hadas rayeuk mantong. Meunyoe hana, hadas rayeuk dan hadas ubit. Kheun Jalal, ini wudhu tidak dibatal lakannya oleh yang runtuh wudhu, lagèe ié yang dibuati jimak yang lain atau umpamanya. Dan dengan demikian dihim orang. Bagi kita ada wudhu yang tidak membatalkannya oleh segala hadas. Nyang keu wudhu nyan, dai teubiet ié, teubiet geunteuk na peue-peue jih. Sigoe tatueng jeuet pajoh bu aju mu 10 goe dan malam. Na lom, wudhu nyang sunat untuk éh. Nyan bèk tapeugah bak peurumoh, kata cukéh-cukéh kèe kata seumayang. Hana ukur. Ada teupèh ngon ureueng inong hana beutôi. Oh, kalau. Rawa Abu Daud. Geuriwayat lé Abu Daud dan lainnya akan satu hadis, "Man tawadda'a ala tuhrin kutiba lahu asyru hasanatin." Barang siapa berwudu dalam keadaan suci, wudu pertama hana bateue, geutueng wudu lom dituliskan baginya 10 hasanah. Nyan di segi wudu mantong, hana cit di segi ibadat yang lain. Dan disunatkan bahwa jangan kurang air wudu daripada 1 mud dan mandi daripada 1 sa'. Karena hadis Muslim dari safina, nyan sang keu kapai ureueng. Tapi na aneuk droeneuh bèk neuboh nan teuh. Ijak kan boh nyan teuh. Kapai guna liai. Bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam ada geuseumanoe akan Nabi lé 1 sa'. Sa' kan sa' iplè ié ateueh Nabi, ka keumeunan jih keudéh. Dan jipeuwudu akan Nabi oleh 1 Maut. Dan tidak ada batas baginya. Nyan kureueng, ya. Kureueng bèk. Batas le hana. Hatta lau naqasa an dzalika wa asbagha al-juz'a. Sehingga kalau kureueng daripada demikian, ie manoe hana trok saboh sa'. Ie wudhu hana trok saboh mod. Tapi cara enggak nyan asbagha, geupeurata ie secara cepat, meumada ie. Kureueng satu mod. Jeuet geuturi seumayang. Karena yang disyaratkan mengalir. Mengalir walaupun tabantu. Nanoe tabantu. Lheueh taplè ie hinoe, tapeurata bagah-bagah laju, bèk sampai tho. Tapi bèk muparan. Kiban tapeugah? Muphom-muphom, tong peugah. Bèk taparan, tapeurata cara taparan, cara mangat, ijak mantong. Jadi, ie hinoe taru, tapeurata keunoe secara cepat. Nyan ngon peurata nyan ka kheun ghuslu. Ka kheun sailon pu sailon, sayalanul ma'i. Bèk tagusuk, talap jaroe ngon ie, tagusuk teuk nyan hana meuda. Nyan keujadian ureueng-ureueng tueng wudhu ngon ie Zam-Zam bak teubiet di Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Meunyoe le jeuet, na cara untuk nak le, taru ie bak tisu ilèe. Kadang ie bak tisu, taba teuh bak anggota wudhu. Nyang ka ilèe. Nyang kon tapasah jaroe lé, lheueh pasah jaroe, tagusuk teuh bak anggota. Ie na bacut sagai, han ilèe. Nyang tatu'oh peugah, meunyoe ka ilèe ka jeuet, meunyoe hana ilèe, han jeuet. Hana batas bagi sekurang-kurang. Karena bunoe sunat, kureueng daripada 1 mod dan 1 sa', boleh. Ajza, sehingga jikalau kureueng ie dari demikian 1 mod untuk wudhu, 1 sa' untuk mandi, wa asbagha, dipelengkap ia seseorang, niscaya memadai. Dan bermula 1 sa' itu 4 mod. Mod istilah dalam fikih. Silitée nyang ka leubeh, kureueng bacut jeuet. Peuet boh mod, peuet litée dua aré, sa'. Mod ritlun wa sulusun bil bu'dai diji. 1 rital sepertiga dengan rital nanggroe Baghdad. Dan telah terdahulu pada bab taharah kadar 1 rital. Nyan ukuran tanyoe nyang ka geupeu bulat lé ulama tanyoe. Nyan ureueng nyang hana najih bak badan bunoe, cara manoe nyang sempurna lagée nyan, nyang na kotoran. Dan bermulasiman nyang bak badannya najis, membasuh ia akannya najis ilée, kemudian mandi ia. Dan tidak memada bagi najis dan mandi arah yang satu. Tiga tak dua pat lut hanjeuet ilée, hanjeuet ilée siat. Karena huköm nyoe phon arat eunteuk guruk keudroe. Ha? Tapreh tanyoe nyang guruk, nyang jeuet bacut taho na. Bukan tahu dah kemenan tanyoe. Preh ilée siat. Wa kadza fil wudu, meunan cit bak wudu, hanjeuet meunyoe na najih, tapeusigoe laju rhah najih dan tueng ie seumayang. Payah rhah najih ilée. Dan bermula demikian wajhun, ya, ka guruk. Dan bermula demikian tentang peusigoe rhah najih dan manoe, najih dan wudu, itu ada pendapat pada dua masalah yang geutaseh akan pendapat oleh Rafi'i. Ya, ka na padang ke? Hai, meuteungeut. Hana payah rhah hai manoe laju, tu seumayang laju. Manoe laju, sigoe. Sipat tak dua pat lut. Pendapat Rafi'i. Pakon hanjeuet, nyoe kon pakon jeuet, keudeh. Bak matan, wala takfi lahuma ghuslatun. Pakon hanjeuet sigoe rhah untuk wudu dan najis, untuk manoe dan najis. Karena air jadi ia musta'mal kali pertama pada najis. Teutap lé ie bak teuntang meunajih ka musta'mal untuk rhah najih. Lheueh nyan baru untuk wudu. ka, ya, musta'mal, maka hana sah. Fala yusta'malu fil hadas, maka meunyoe ka musta'mal pada najis tidak boleh digunakan untuk hadas. Nyan alasan hanjeuet sipat tak dua pat lu. Qultu al-asah takfihi. Pendapat muktamad menurut pandangan Nawawi memadai ianya, akannya, memadai ianya ghuslah wahidah, akannya wuduk dan mandi. Berarti bunoe geupeugah Rafi'i. Nyoe ka geudukong lom oleh Nawawi. Ka kuat. Hana jadi guru lom, arat lom. Nyoe guru pendapat laén. Nyoe arat karena di samping Rafi'i geudukong lom oleh Nawawi. Nyoe qultu lagée nyoe istidrak tashih. Nawawi kan, nyoe istidrak kan geutantang, nyoe hana geutantang, geutamah. Geutamah nafisah berarti. Wa yarfa'uhal ma'u ma'an. Menurut pandangan Nawawi, diangkat najih dan hadas oleh ie beserta. Yang surah bunoe kan awai dipinah najih lé, oleh nyan baru keu wudu atau keu mandi. Pandangan Nawawi kon meusigoe tipak ék manok dipeugadôh hadas rayeuk. Nyan bèk tanyong pakriban. Ha, tong. Dan bermula sidroe ureuëng geumanoe untuk janabah dan Jumat hasil keduanya, artinya mandi keduanya. Meujunub pina, Jumat pina. Tiga manoe untuk dua pue jeuet. Atau li ahadihima, atau geumanoe untuk salah satu, hasalah. Salah satu hasillah, manoe salah satu maka hanyalah. Gobnyan Jumat na watèe geuh sunat, junub na wajéb. Tapi, oh, geumanoe saboh geuniet, nyan hase bandua. Meunyoe geuniet bandua, hasil bandua. Meunyoe geuniet saboh, toh nyang geuniet, nyan hase. Amalan bima nawahu fi kullin, karena geuamal peue nyang geuniet pada masing-masing. Dua boh hal, Jumat dan junub. Geuniet junub, hana Jumat. Geuniet Jumat, hana junub. Dan keunki han sah pada yang pertama karena masyarakat pada niat. Jadi keudeh. Tiga manoe untuk dua pue Jumat dan junub. Na pendapat laén, han sah. Tapeusyarikat pada niet antara sunat dan peureulée. Dan bak saboh kaul hase dengan manoe janabah oleh manoe Jumat. Hana payah niet bandua. Na pendapat laén geumanoe junub Jumat ilok keudroe. Karena takoh kayée rayeuk. Junub kan kayée rayeuk wajéb, Jumat kayée ubeut sunat, patah keudroe kayée ubeut. Karena yang maksud hinan dengannya mandi membersihkan. Tujuan manoe boh wajéb boh sunat peugleh, dengan tamanoe wajéb ka gleh, dilôb sunat. Dan pada satu pendapat, hasil nyang kon janabah dengan manoe Jumat. Na manoe-manoe sunat nyang laén, tamanoe Jumat mantong hasil nyang laén. Nyang laén pat le nyan. Bak tajak u haji. Kana? Tamong nyoe, tamong jih, manoe siat ideh. Nyan hana ureuëng peubuet. Bangai teuh meunyoe tapeubuet. Hai tabeuet mantong lam kitab siat manoe ideh. Tapi meunyoe uroe Jumat, dengan tamanoe Jumat, manoe-manoe sunat laén nyang le nyan, bak tamong Makkah, tamong Madinah, keuneuk wukuf, keuneuk rot jamarah, ka glah mandum. Karena yang maksud dengannya manoe ideh hal kamal, tapeubuet dalam kondisi sempurna, ka gleh. Ka gleh ngon tamanoe Jumat. Wala takunu illa ba'da irtifa'il janabah, dan tidak ada hal kamal kecuali sesudah terangkat janabah. Nyang keudeh sang ureuëng niet bandua bunoe. Niet bandua manoe junub dan manoe Jumat, pakon hase bandua. Yang maksud dengan manoe inan hal yang sempurna. Meunyoe ureuëng meujunub ka lheueh geumanoe janabah, ka itamong dalam hal yang sempurna. Qultu, tambahan daripada Nawawi seperti barang yang geukheun lé Rafi'i dalam syarah. Lam Harar hana, Lam Syarah Kabir karangan Rafi'i na, dan Nawawi geutuléh hinoe lam Minhaj berpedoman kepada kheun Rafi'i dalam Syarah Kabir. Ka teupeugah berarti dua. Dan jikalau berhadas ia seseorang, kemudian berjunub ia, atau sebaliknya, awai meujunub, dudoe meuhadas, meubadalah manoe mantong ateueh peundapat mazhab. Walaupun hana geuniet sertanya manoe oleh akan, walaupun hana geuniet sertanya manoe akan udhu. Dua pue hal bak gobnyan. Awai beurakateuh jeuet. Na hadai ubit, na hadai rayeuk. Geurafa teuh hadai rayeuk, nyan hadai ubit iron keudroe. Hana payah tueng udhu aséng. Tapi beuingat, bah. Watée manoe bék teumeunteue. Watée manoe bék man aneuk miet nyan pulo. Bék watée manoe keunan surah geuyue manoe meusigoe ureueng inong ngon ureueng agam. Lé meujunub manoe meusigoe. Bék meu-uet nyan, uet maséng-maséng. Pakai salon jaroe. Nyan. Bék tuwoe nyan tu. Nyan na teuingat. Lheueh tamanoe. Hana payah tueng udhu lé. Nan surah. Hanjeuet. Nyang bateue udhu bék teujadi saat tamanoe. Pakon bak peundapat mazhab, peundapat nyang kuat daripada khilaf tarik, ngon manoe hana payah tueng udhu lé, walaupun hana taniet keu udhu, kareuna ilôb udhu dalam manoe. Nyang keu surah koh kayée rayeuk, kayée ubit rubah keudroe. Nyan muktamad. Wal wajhu tsani, peundapat nyang keudua, muqabil mazhab, hana mada manoe, walaupun diniet ia sertanya akan udhu. Ngon manoe mantong, walau taniet keu udhu, hana mada. Tetapi tidak boleh tidak daripada udhu sertanya manoe. Nyang kon serta teungoh, ya. Kan sedang. Ka repot teungoh manoe, teungoh tueng seumayang, kan ka meunan surah. Lheueh manoe tueng seumayang, bék enteuk serta na surah ngon tée nyan. Watée jak beuet teungoh, watée mutalaah nawa ma'ahu. Ha, teungoh manoe geuniet udhu. Keuneuk peugah salah. Nyang beuet aneuk miet. Tapeuhu muka bacut, ayo, ayo. Wasalis, peundapat nyang keulhée, meunyoe na geuniet serta manoe akan udhu, meumada, wa illa meunyoe hana geuniet, hana meumada. Bak surah nyang keudua, nyoe ka geujeulaskan tata cara teujadi khilaf mazhab. Surah nyang keudua, itu surah nyang keudua. Matan. Awai junub. Ya. Awai junub dudoe meuhadas. Nyan na tarik katak dengan iktifa. Bahkan takadum akbar fiha. Bak surah nyang keudua, awai hadas rayeuk. Watée tamanoe taniet hadas rayeuk mantong, nyan meumada keu udhu, hana payah tueng udhu lé. Maka tidak memberi bekas sesudah akbar oleh asghar. Maka bermula terjadi dua tarik pada majmu' dua boh surah dari segi surah yang kedua. Masalah matan kan akas dan makus. Rupanya kan mandum masalah na khilaf tarik. Yang na terjadi khilaf tarik bak surah yang kedua mantong. Dan jikalau memperdapat ia seseorang dua boh hadas beserta, tiga meuhadai rayeuk ngon meuhadai ubit, maka hukum sama seperti terdahulu asghar, hana surah khilaf tarik. Meunyoe terdahulu akbar, nyan nyang na surah khilaf tarik. Wallahu a'lam bishawab. Faedah dalam kheun Imam Ghazali dalam kitab Ihya, hana sepatutnya bagi seorang manusia bahwa menghilangkan sesuatu dari bulunya atau menggunting sesuatu dari kukunya atau yastahiddu, bermakna bekam, atau mengeluarkan darah dengan cara bekam, ataupun menghilangkan dari dirinya satu juzuk padahal dia sedang berjunub. Karena ketinggalan juzuk akan dikembalikan kepadanya di hari akhirat, maka kembali juzuk hal keadaan berjunub. Dan dikatakan orang bahwa sungguh tiap-tiap sehelai bulu menuntut ia akan seseorang dengan janabahnya. Nyang kiban surah. Nyang keu hana tuléh nyan. Makruh nyang ka teuntèe lé. Tanyoe dalam keadaan meuhadas, koh kèe, koh ôk, tabeukam, teubiet darah kon beukam. Lheueh nyan takoh aneuk jaroe. Karena singoh nyoe pih sang siat, ubena anggota tuboh nyang ka takoh-koh nyan geupeugisa mandum. Hingga ukèe geutanyoe 1 kilometer panyang. Nyan bèk bayang-bayang, soe tajak klok watèe nyan. Hana rencana sapeue. Kembali nyang takoh dalam kondisi geutanyoe beujunub, jih beujunub. Mungkin warna jih kuto. Dan na lé, na cit pendapat, meunyoe bulèe tapeujunub karena ka takoh watèe geutanyoe beujunub, ituntut bak geutanyoe. Teuma teuntang darah, na tapeuteubiet darah. Bunoe ka hana roh, kan? Hana. Darah kan juzu. Tapeuteubiet darah lam kondisi geutanyoe meujunub, geubli lé. Hana jelas peue na makruh, peue hana. Dan meunan cit fi ghairihi. Bunoe junub, ya. Meunan cit nyang kon junub. Dua boh teuk, haid dan nifas. Karena pendapat nyang muktamad nyang geupeugisa uroe akhirat ka mandum juzu nyang meninggal seseorang di atasnya juzu illa huwa angkas. Puan mata alaiha illa nakasan na wi atwin, kecuali ureueng kureueng umpama anggota. Ureueng cedera peue? Maté hana sép jaroe. Tapeukureueng. Watèe maté, koh pha. Ya, watèe geubangkét, na pha lom. Ka keu jih, hana ambek abéh tadong.